बावखुंग्रि हाजोआव फैनानै बिराद दुखु मोनदों आं। मानो? लास्ट बैसागुनि दिनै बिराद जाम जाबाय बा फार्स्ट टाइम आरोना देग्लाय हाब्रु जालायलायनाय बावखुंग्रि हाजोआव फैनानै बिराद दुखु मोनदों आं। मानो? गारिया गाज्रि जादों। ओमफ्राय जोंना गारियाबो गाज्रि जाबाय, बाइकआबो गाज्रि जाबाय। ओमफ्राय जोङो दायो थांफिनसै। ओमफ्राय आं 4 किल'मिटार थाबायनांदों। होमबा एसे साइडआव गेले। Kumulit sa bay. Kumulit sa ba? Murah kulta. Ano murah dong? Ama diin mo na. Diin mo na. Puro lang naman. Diin mo na. Hede mo. Dema, hede mo. Oh bro. Finally Baukungri. Finally Baukungri. Finally Baukungri. Finally Baukungri. Jangan lah sana nah. Saya kasih baju baik. Mana pendel pra? Saya apa nih kasih baju sudah baik. Last time mana? Hai mana? Noi thela baik. Hai mana noi thela baik. Kasih baju. Urai jebai kasih urai jebai. Baru kungin ini saya kasih urai jebai. Danger baru apa. Oke mau pulang kasih numeda. Oke ya mau numeda. Oke mau pulang numeda. Danger. Santang sekali kena. Last बैसागु ने जिने Last year बाई सिसा. Happy बैसागु. Tolong kabar. Jini ni bijak sesar kena. Jini ni last week Baukungri. Jini ni jebai. Doh. Jini ni bijak sesar nama mana? Jebai na? Jebai. Bye. Semana berat kesulitan fैदोंमोन लोगोफोर मिथिबायना berat kesulitan फैदों बाउखुंग्रियाव माने फैनो नानै फुंनिफ्रायनो berat अखा हाबाय फैबाय लामायाव ओरैबायदि ट्राफिक जाम आरोखिना माने गोसो जानानैबो नों बारनो हाया
मा होननांगौ बिदिखौ माने बिराद खस्थ' आरोना फार्स्ट टाइम माने बिदि अखा हाबा अखा Alicia